Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari keluarga besar Sanggar Gajah Putih dari channel Muntaha Koyob, dengan adanya video kami, semoga Anda terhibur. Sukses! Sukses! Stop, stop, stop. Ada apa nih rame-rame? Lu nggak tahu gua bawa rombongan? Eh bang, Iya. serampang serempeng. Kamu dalam serampe. Siapa tuh bang di samping? Ayo rombongan baru sampai. Oh, jadi rombongan. Rombongan. Iya. Bang, Iya. rumah gedongan, rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Gua nggak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana. Kalau lewat sini berpermisi. Eh, jadi berpermisi. Iya bang. Akan sekatong di pasar Jumat, jangan lupa mampir dulu di Selamat Jati. Ayo datang ke rombongan dengan segala hormat, mohon tiba dengan senang hati. Eh bang, kalau salah makan buah kenari, jangan lupa nama biji-bijinya. Tenang, tolong. Kalau selalu datang kemari, apa maksud dan tujuannya? Eh, dengan tahu apa maksud dan tujuannya? Gak tahu gua. Ada siang, ada malam, itu ada bulan, ada matahari. Kalau bukan antara yang susah yang di dalam, kemungkinan yang berombongan datang kemari. Apa lu kata bang? Ini Susan. Susan, Bang, ya, di sini bang, Pak Susan ada tiga bang. Ada tiga. Iya. Yang pertama, Tukang masak Pak Susan namanya. Waduh. Iya. Yang kedua, Tukang uduk Pak Susan. Yang ketiga. Susan mana? Waduh. Tuh, Susan yang cantik, yang cakep, Oh yang ini. genok. Oh ini dia orangnya. Ini dia. Tanya dulu bapak siapa? Bapaknya Bapak dulu siapa? Sumantri. Sumantri. Benar bang. Bang, ada syarat yang kedua bang. Bang, Ya. burung beli terbang tinggi, kalau udah tinggi jangan ditangkap. Gak salah lu datang kemari. Emang di kampungan lu gak ada yang cakep? Sama ya? Itu ngomongnya ada bubuan doang. Bubuan. Iya. Emang bener burung duri terbangnya tinggi, kalau ditangkap bakalan mati. Di kampungan aja bukan gak ditangkap, ini bang apa? Bang Pian udah nyangkut di hati. Bang Pian udah nyangkut di hati. Iya. Bang, kagak salah lu beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah lu datang kemari, udah yang susah lu udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Apa lu? Batalin, batalin. Gua mau ajak nyari si cari sebelah kagak mau. Dan sebelah. Iya, sebelah begini. Bang, Ada kapten naik odong-odong. Oh, jalannya mundur. Ada pengantin minta digendong, ngajakin tidur. Truk kuburan Cina, kuburan Islam yang jadiin. Dari kata yang susah udah ada yang punya, tetap di Bang Pian yang bakal jadiin. Oh, saya emang keras lu. Bergerak sangat baik mauli. Iya dong. Bang, ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Di palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum dibeli dulu persyaratannya. Jadi apa persyaratannya? Persyaratannya Memakai masker, menjaga jarak. itu protokol kesehatan. Protokol. Protokol. Itu namanya udah ganti bang. Bang, syarat pertama bang. Yang pertama. Bang, jalan-jalan ke Pejaten, Iya. makan donat, minum jus melon. Gua mau nanya sama pengantin, udah disunat apa belum? Harus potong katanya. Iya, harus potong. Ada syarat yang kedua. Yang kedua, udah luping dari Tangerang ke dipin mata dari menantu. Pasang kuping lu biar terang. Lu langkain dulu nih gua punya palang pintu. Bang, jangan kan palang pintu. Ternyata gue ini tahu. Bang, nih bang, asal lu tahu bang. Kemarin 3 malam bang, di Banten. Di Banten. Waduh. Tinggal rombongan. Woi bang, woi bang, woi bang. Naik kereta. Jangan subuh. Suara mesin, suara garing. Jangan kata buat lu rubuh. Matiin kucing gue sering. Masa goblok. Ya buka punya kemaluan lu. Papua. Papua aja. Jangan. Kesalahan. Musik. Musik. Kue-kue putu di loyang, rambutan dan bekam. Itu punya cewek tapi rasanya jadi utang tinggal. Kalau nyontek lagi loh. Cewek cantik sayang, kudu dikenal. Itu baru kakinya. Oh, Bang. Itu baru aja. Nih, gua juga punya. Udah angkat, Nyang. Jagonya diangkat. 3 hari 3 malam di dalam musola nih. Kunci pintunya. Bapaknya nyariin. Mana cantik lu? Mana? Mana nih? Masih banyak. Abang. Maju nih. Maju. Terlalu banyak. Assalamualaikum. Eh bang, mana juara lu bang? Ye, matang buta bang. Eh bang, Ya, di sana gunung, di sini gunung. ya. Tengah ya tukang tempe. Sini juga banyak bang tukang tempe. Sebenarnya saya bingung, Bang. Abang mau apa? Buset lu di gua di sini banyak. Mau apa bang? Atau lu PC bang? Gua lagi ngirim pengantin perempuan bang. Mukanya cakep kayak bini gua. Oh, jadi lantaran bini kayak bini lu cakep. Waduh. Buset, aduh lu mau. Eh bang, Ya, jalan-jalan ke Pulau Cangkir, Ya. naik kuda lumping jalan pelan. ya. Sebenarnya abang cepet minggir, daripada abang udah pulang. Kau berarti abang nyuruh minggir bang. Iya, Bang. Ini kan gua bakal midik. Kalau minggir, aduh, gigi gerah kayak gigi gerah itu. Bang, kaki berdarah, minyak peling, bawa pacul pergi bareng-bareng. Ya. Eh bang, ini jawara barang terus kering. Bang, pukul tukang areng. Emang tukang areng. Gua mau undang lu sini suruh jadi jawara bukan jadi tukang areng kemarin gua aja lu. Lu punya ternak kali dicemplung. Eh bang, sebentar bang, kalau ngomong bang. Eh bang, pergi ke hutan nyari kerbau. Goloknya udah siapin. Ya. Eh bang, kalau ngomong jangan kelewat sombong, nanti pala ente rebutan, ane jilat aja. Apalagi. Bang, marah dulu nyantar. Karena marah jadi tempat pemancingan. Abang kalau jadi jawara kudu ditatar, jadi orang cacingan. Itu bang. Bang, maaf bang ya. Itu dia yang nggak datang. Eh bang, borong porkoto, Gua takut sampai berani, lantaran mana calonnya. Mana pacar lo bang? Mana? Itu bang. Mana lo? Jangan. Oh iya bang. Eh bang, burung perkutut ada di jerami. Iya. Belah papan potong dua. Ya terus, Gua takut jadi berani. Di sini ada mantan gua. mana mantan lu? Mana ya? Dulu lah. Coba tunjuk. Jangan lah. Tunjuk. Jangan, jangan. Aku bingung. Tinggal dua dia mah. Eh bang, sebentar bang, ayo punya pantun buat ibu-ibu yang lagi berkonangan nih mari. Ya. Beli kemoceng, beli celengan, belinya di warung kopi bang. Ya. Ibu-ibu yang kenangan goceng, makannya yang pernah nambah. Bang, waktu tunrungnya bang dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mata turun hati. Eh bang, lu jangan banyak cerita. Kita buktiin siapa nak ibu tai. Coba lihat, kaki saya pengantin. Awas, kaki pengantin. Mantap bang. Bang, pok ame-ame, Belalang kupu-kupu. tepuk tangan biar rame. Jawara mau nyapu. Mau ngadu tolong. Buset. Oh, ayo, golok, golok, golok. Tuh, ambil, ambil. Musik, musik. Palingin, palingin. Tuh, yang ngeliat tuh udah terpilih. Udah disiapin motor dari satu. 01 Kurang satu. motor. Cuman kita pulang dari sini lu masuk terlalu besi. Ngapain? Kita kata balik. Mat, dari mana? Musik. Bos. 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 Bendu batang sama batang. Nyamprok. Adegan berbahaya, adegan berbahaya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau ada mah tambahin lah. Awas golek tuh jatuh. Ya. Emang jawara. Setup. Iya. Udah betul. Iya. Bos. Yang bengis. Yang beneran. Kalau keterbang tang. Main dibayarnya sama duit beneran. Oh, beneran. Tuh duit tuh. Iya duit. Duit beneran. Kebanyakan makin ke sumur. Enggak, bukan yang begitu. Kita jangan dibayar dong. Ini. Musik. Bos. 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 Saudara kalah lagi. Apa nih? Ayo, ayo sama nih. Ini, abang, si gondrong, abang. Gondrong, maju dong. Mana si Jampang? Bang, ini Bang. Bang, maju. Hei, mana mau ngelawan gua? Si Gondrong yang punya. Lu gondrong. Iya. Lu berani-beraninya lu. Kalang-alangin juragan gua mau lewat. Gua sudah telanjur dibayar sama Oh, juragan bayar. gua. Ya, Bang. Tantang ulintang, Bang. Di atas bintang bersama Saya. Bang. Woi. Eh Di bang. atas bintang berkawan. Nih, lupa tuh gua. Di atas awan semua bintang gitu, Jang. Ya. Eh, lu jadi jago jangan so nantang. Kepala lu gua tenang nggak utang. Ini gua harap-harap bego. Rumah. Pakai mic, pakai mic. Mau pakai mic nih. Pakai mic. Nggak biasa kita, pakai sini aja kita. Waduh, sini sini. Lanjut, udah ayo. Eh bang, undur-undur jalannya mundur, lubang hidung aja pancingin. Eh, lebih baik lu pada mundur dah daripada lubang hidung lu gua kencingin. Buset kalau ngomong. Waduh. Eh, udah sini gua kencingin sini. Utang-utang lu pakai gua gede. Udah ayo, udah. Ayo dah. Emang ikan bawal mati di kali. Eh lu jual gua beli. Oh, lu mau beli ikan? Nih, PA dah. Aduh, aduh sama lu. Artinya mau beli ikan. Sama, ayo lu. Bang, di sono kau di sini kau nggak ada kau hitam jangan dimatiin. Eh, di sono jago di sini jago, mari kita buktiin. Oke. Aduh, gua. Tunjukin bang malu lu bang. Kang Didi ketoyak. Mana apa? Ayo. Awas jangan deket. Ikut, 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 ikut. Kemarin tuh golok. Golek. Oh, golok. Kang, Bang, gesana asal tahu nih petang golok di. dari Cikinji Tilo. Udah gua ukur 12 elo. Eh kalau ngomong jangan tokol kolot, gua batuk di pantat. Nonton di kolok lu. Ayo lanjut dah. Siap, panas. Asli nih, asli. Asli. Mana goloknya? Mana golok? Ini apa golok? Waduh. Suara sekitar. Aduh, ampun. Bentar ya, bentar. Ayo langsung. Habis. Habis, habis. Habis apa? Habis ya udah. Panasan kita. Takut. Ayo. Wah, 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 wah. Jangan, jangan, Bang. Utang banyak, jangan. Gimana nih? Tenang, Masih ada lagi? masih ada buah. Waduh, Ada buah, Bang. Kayaknya mereka sama gua. Ada dia. Ya, jadian yuk. Bisa dia. Eh bang, Iya. Ayam jago kandangnya satu, di tebanan gue beliin kuaci. Iya. Gua tahu lu jawara nomor satu, tapi sayang muka lu kayak ketek banci. Emang bener di Cibanan beli kuaci makanan jangan berisik. Walaupun muka gue kayak ketek banci, tapi bini gue mirip bersih. Rumah Henol, iya. Eh trak tak tak, Tek tek tek. trok tok tok. Eh pitan. Badan gua ketek. Bukan lu baca loto. Jalan-jalan ke pinggir rawa, pulangnya hati-hati nyemplung di sumur. Tampang boleh kalau jawara, tapi saya muka lu kayak yang subur. Bapak gua itu mah. Bapak lu. Bapak gua. Sama dia. Bang, Iya. si Dawi asli anak Bang Subur, tampannya di atas sumur. Iya. Lu ngomong di hadapan gua jangan tak kabur, kalau gua kirim ke yang kubur. Buset. Oh, masih muda, masih muda. Belum kawin. Belum kawin. Woi, kata orang dia jago mempan ditembak mempan dibaco. Terus bang. Ayam jago dari Tangerang si otong makan ketupat kau cepat jago kau potong jadi empat. Bisik. Osek. Musik. Kagak kena. Lanjut, dikit lagi. Tabrak, tabrak. kalau mau di depan nongkrong. Belum kawin. Sama juga. Nih mau nggak nih sini nongkrong itu. Tuh berdiri tuh Ya, dua bangga dia. bukan sembarang mangga, Makanya. mangga satu tolong petikin. Ayo bangga bukan sembarang bangga, nanti kayak Bang Pian yang arep-arep. Sekarang turun pinang di samping musola, masang lilin di atas jerami. Iya. Masalah berantem kalau menang nggak jadi masalah, yang penting kita jalin silaturahmi. Abang ada kalian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, masuk.